26កុំធ្វើហាក់ដូចជាសុក្រិតពេកការធ្វើជាក្រាន់បើជាងអ្នកដតីតែងនាំមកនៅគ្រោះថ្នាក់តែគ្រោះថ្នាក់ធំបំផុតនោះគឺការធ្វើដូចជាខ្លួនឯងគ្មានកំហុសឬចំណុចខ្សោយតតែសោះការច្រណែនបង្កើតសត្រូវស្ងៀមស្ងាត់បើឆ្លាតត្រូវចេះបង្កើតកំហុសតូចតាចខ្លះនិងទទួលស្គាល់គុណវិបត្តិដែលមិនធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់ដំណែងរបស់អ្នកដើម្បីបង្វៀងការច្រណែនមានតែព្រះនិងមនុស្សងប់ទេដែលសក្ដិឥតមានកំហុសមនុស្សតែមានការច្រណែននៅពេលឃើញអ្នកដតីប្រសើរជាងខ្លួនមិនថាខាងទេពកោសលបញ្ញាឬអំណាចទេអារម្មណ៍ច្រណែននេះធ្វើឲ្យយើងនៅមិនសុខហើយច្រើនស្វែងរកមូលហេតុសម្រាប់រិះគន់ចាប់កំហុសអ្នកនោះវិញមានយុទ្ធសាស្ត្រជាច្រើនសម្រាប់ដោះស្រាយអារម្មណ៍ច្រណែនដ៏អាក្រក់នេះដំបូងត្រូវយល់ថានៅពេលដែលអ្នកទទួលបានអំណាចអ្នកនៅពីក្រោមអ្នកប្រកាសជាមានអារម្មណ៍ច្រណែននឹងអ្នកពួកគេមិនបង្ហាញចេញជាសាធារណៈទេតែជៀសមិនរួចដូច្នេះកុំទទួលយកអ្វីដែលគេបង្ហាញជាអាការៈខាងក្រៅស្វែងយល់អំពីការរិះគន់ឬសម្ដីចំអកបញ្ឈឺចិត្តរបស់គេនិងការលើកទៅសារហ៊ូហែតដែលជាការត្រៀមសម្រាប់ការបរាជ័យរបស់អ្នកបញ្ហាពាក់កណ្ដាលផ្លូវដែលតាក់ទងទៅនឹងការចំណែនកាត់ឡើងនៅពេលដែលយើងទទួលស្គាល់វាតែទម្រាំយើងដឹងវាយឺតពេកទៅហើយទី2សង្ឃឹមថានៅពេលគេចំណែននឹងអ្នកពួកគេនឹងធ្វើអ្វីៗប្រឆាំងនឹងអ្នកពួកគេនឹងបង្កឧបសគ្គនៅលើផ្លូវរបស់អ្នកដែលអ្នកមិនអាចមើលឃើញជាមុនអ្នកពិបាកការពារខ្លួនទល់នឹងការវាយប្រហារបែបនេះដោយសារថាការជៀសវាងការច្រណែនងាយស្រួលជាងកម្ចាត់វាអ្នកគួរមានយុទ្ធសាស្ត្របង្ការវាមុននៅពេលវាកើតឡើងតាមរយៈការដឹងអំពីអំពើនិងគុណសម្បត្តិដែលនាំឲ្យមានការច្រណែនអ្នកអាចបង្ការវាបានគ្រោះថ្នាក់ដ៏ធំមួយនៅក្នុងផ្នែកអំណាចគឺមកពីអ្នកប្រសើរក្រាន់បើឬមានសំណាងភ្លាមៗដូចជាការឡើងឋានៈដែលមិនរំពឹងទុកឬជោគជ័យអ្វីមួយដែលមិនដឹងចេញមកពីណាប្រការបែបនេះប្រកាសជាបង្កការច្រណែនក្នុងចំណោមអតីតមនុស្សមានឋានៈស្មើស្មើអ្នកនៅពេលមេសង្ឃកាតូលិករ៉េតបានត្រូវគេដំឡើងឋានៈជាកាឌីណាល់នៅឆ្នាំ1651ព្រះអង្គបានដឹងច្បាស់ថាមានអតីតសហសេវកជាច្រើនច្រណែនព្រះអង្គដើម្បីធ្វើឲ្យគេស្ងប់ចិត្តព្រះអង្គបានធ្វើជាការដាក់ខ្លួនគោរពគេឯងដោយហាក់ជាគ្មានអ្វីផ្លាស់ប្ដូរចំពោះរូបព្រះអង្គព្រះអង្គបានសរសេរថាគោលនយោបាយដ៏ឆ្លាតវៃទាំងនេះនាំមកនៅផលល្អគឺកាត់បន្ថយការច្រណែនចូលរៀនតាមរិទ្ធដើម្បីធ្វើឲ្យគេទទួលបាននៅសុភមង្គលនិងសំណាងរបស់អ្នកមកជីវៀងការច្រណែនត្រូវបង្ហាញចំណុចខ្សោយណាមួយអំពីឆ្កំឆ្កងឬអំពើអបាយមុខដែលមិននាំឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់ដល់មុខដំណែងរបស់អ្នកចូលប្រយ័ត្នផងដែរអំពីការច្រណែនខ្លាំងពេកការលើកទៅសារហួសហេតុវាស្ទើរតែជាសញ្ញាដែលថាដែលអ្នកសរសើរនោះគួរកំពុងច្រណែនអ្នកចំណែកអ្នករិះគន់ហួសហេតុឬមូលបង្កាច់អ្នកជាសាធារណៈក៏ប្រហែលជាច្រណែនអ្នកដែរការយល់ដឹងអំពីអាការកិរិយារបស់គេថាជាការច្រណែនបែបខ្លាំងបន្លំអាចធ្វើឲ្យអ្នកគេចផុតពីអន្ទាក់ហើយធ្វើការសងសឹកគេវិញ27វាយអ្នកគង្វាលជៀមនោះជៀមនឹងបែកខ្ញែកបញ្ហាបង្កឡើងដោយមនុស្សតែម្នាក់ហើយបើបណ្ដោយឲ្យមនុស្សនេះធ្វើអ្វីៗស្រេចចិត្តអ្នកដតីនឹងរងអត្តពលគម្រងចាំដល់ពេលគេបង្កបញ្ហាច្រើនឡើងហើយក៏កុំព្យាយាមចរចាជាមួយគេពីព្រោះគេជាមនុស្សគ្មានសេចក្តីថ្លៃថ្នូរបន្សាបអត្តពលរបស់គេតាមរយៈត
đặt kê ở nơi ai cao rứ cầm chặt kê vì ao trong mê vô nó chim nâng bạch ngày đôi chia bị kê thà bà trong cầm chặt tốp sợ trời trời chặt mê chì môn vì anh đặt tất cả bà chia chia tiếng mô là ai thật kram kà đặc nôm đòi sạch mùi ăn nâng kram môn trời mùi kạp tội tại vì đã chung tì đại miên ẩm nai to tù bàn ở dạng phê rộp sát tờ vọt ẩm nai bạp ní càn tài xa bà liếp nâng lật thị bà chia thẳng bà tay càn tài chạ rư khlang làng bà cá ní bà nôm oi miên kà dù khâu giang xa mạnh thà cổ đồng nút lên chia bà phục ẩm nai hỏi ẩm nai trời chạy chạy nâng rì bài khăn nông châm nông bà chia chân tạm bất ẩm nai bàn đô chia chùm nuôn tại mận bàn bà đô lẹ kà nạn toa rộ bọc vị tì ai thà bà chọc bọn miên chôn bà ca càng tài tích từ đài bà ẩm nai rộ bọc kê bông cò bàn chia lưu mà nụ hộp đến nhẹ tại có miên mà nụ bà đạch ca tôi ta rộ bọ nẹ đài cực cơ này tôi tội chuyên môn hồi chấp bông khom ở kê ăn vọt bông nò rộ bọc luôn tam là dạ là bài ẩm nai bài bà giao rư bà chìa bà hiếp là nơi cực cơ rộng ẩm nai bà đông tài nơi khăn ông đầy mà nụ mà nẹ rư bì nẹ vì bố viên chế thoa một chiếc đại kì mình cảm lạc bà đồ mùi rộ bọc mạng nụ. Mạng nụ bà đông khả niên nơi chung bình một cô khả lăng miền bà chìa bà rịp hiếp mạng nẹ bà rịp bàn vốn cây nâng cổ lăng chung bình bà rịp tật đôi chân đại. Nẹ mình ổn nát mạng đại chiếc chìa bê bì liệt tì. Nơi bê kháng kà kê hạ thơ chìa bàn chạy ổn nát chìa mùi mạng nụ chìa tràn tài nực năng tại nước hàng khăn nông với những kế xâm lăng rộng một cô xâm khăn bây buôn nhẹ nước nông cổng. Nơi bê bà nhà hà cả làng kế xâm lăng rộng mù là hết nơi bị cơ rào cư bộ cô mà nhẹ đại nhu nhung bằng cô bà nhà hà hỏi tạ bộ cô nụ hỏi nơi ai cao rư cầm chặt kê chào nâng thuê áo xa nạ ca xa ngọc bình bàn. Phần này xâm khăn môi nước nông là bài dự trả xa cư phơi ao ấm nai cho robot sợi nơi ai cao nơi là bãi khăn ông ốc nẹp chia yếm lòng bọt sợi đạch ao ở rư lời như rụi cả đã sợi robot robot nẹp ao nơi ai cao viết bao sao chỉ cả viết cầm tịch vũ kỳ vi pro mơ tư nẹp hạ mình sợ hại bị tại tôi chỉ giang na là tập hồ cứ đổi khnì vi pro khăn ông là bãi ấm nai cả đã ao kia nơi ai cao cứ smile nâng sẽ đầy slap vì thi miên bật sật tập hiệp bóng phót nơi ca đã ai kê nơi đạch bị kê. Nếu cứ trời bóng bay nhẹ bóng co bánh hà chanh bì mô lật hàn âm này rồi bỏ kê. Nơi bê mau xin tông trong cầm chặt sật trời nà mà nhẹ khăn nông cồng vì đã chôn càn âm này. Quát bông bà chôm chì mùi mà nuh nuh đòi tỏa tê. Tại quát đã mà nuh ai nơi ai cao đòi xin nghiêm sạch nâng lẹ cầm bằng đô chìa bóng bay xâm phó nằm bật rồi bỏ kê. Hỏi bộ kê nghị chênh bì mà nụ nụ bố kư cắt bắn thoi ca con trô rồi bỏ kì. Nơi tì bóng phót mà nụ nụ nâng rồi lì bắt chứ mua ọ ở tập bố đòi ảnh ảnh tại mặt đồ. Bà phê bàm bây đã xa phiếp trầm trời nâng xa xong. Nẹ trời thua chi chôn cùm ru tiền kháng xa là thoa nâng bà sư tập hiếp ca nghi đào mình trai bật lạ bật lâu chỉ mùi phim lụp lún nâng cầm hoa sương chỗ để xa akara ất cho đôi chân tam để dặn prapra này là tây chi cồn ốc nâng chi là băng ca pi sầm rap klein ca cho bẹp pon là bọn nè ca bật bật cầm hoa sương mà đâu mà ca chỉ ca chi mình ruột bị pro bị sầm đây mình ai pan sman bàn tì tu chỉ giang na mình nuốt miên ẩm nai trai bật ra chơi đòi cầm hoa đại khuôn bằng cả lần tại đời xa vị thi đã kê đọc sài từ bình tì bà nẹ thuê khâu hào xa đập hiệp xùm tốt nụ vì hạ bà cổ cài rò phiệp môn tơ nây xa mặt đập hiệp bà nẹ chế tà nà rò bà nẹ nâng cầm hò đại nẹ mân cù xa đập hiệp ca xa đập hiệp bông thuê ao nà nà mân nẹ sợ bài chất tại thuê ở kê mân xa rùl ở rộng từ bình cầm hóa phụng ai ở đây bắt tạm rịa ca xa lập hiệp tục tê.
dốc lo chộp dốc chật tục đạn ông pi khuôn ai hỏi bắt đầu từ lư nẹ rong tô chùm nô nơi môn pê mnu mania miền pê pijarana ông pi ca tự tu skoal khóc trời rư asamad phê rô bọc nẹ nẹ chla trời rôk chùn rong kru slow trang nà mà nẹ xâm rạp thuơ chì nẹ rong kru chùm nô Manu đôi chân em mình miên cầm lang cướp cron xâm rạp về bỏ nẹ vĩnh tê hỏi ca bạch chàng rồi bỏ kê trời kê mơ khuyên tha chia cầm học tử vĩnh tại tôi hì giang nè cầm học cầm thuê luôn chia nẹ bạch ca Robert sa bằng hai đầm lai nè ca pra hạ ca rây chất đất nè chia nẹ tờ tù rong thamọ bạc chùm nô Không niêm chi mê đặc nò mà nè nẹ mình trời thuê ao bật lạ bật lô đòi ca nghĩa cọ rư ca bằng hồ chìm tì vì pru vi thuê ao mơ tư thà nẹ chìm mà nụ cầm rụ nâng rùm lốp thà nạ rồi bọc luôn ông nách mình ai nơi cùng vùng đòi kìm ca cầm chặt thật trời chìa bật chán tì hồi vì ta anh ta miên ca bật rất cầm rụ bần tịch hồi đầm bay thì nìa ao miệng đầm bay thì nìa ao nẹ thật nơi khăn ông ẩm nách đà nẹ trời ca mà nút thuê ông bơ ở cọ nâng thuê ca nghe cứ rút thân ạ xâm rạp nè sở điên kia nâng mà nút hồ rồng thông mộ mạng chùm nổ nè đài mà nút thuê ca ở cọ ao nè ní nâng chui đã xa kê chmô ất kê chọc rồ bỏ nè tam thòm ra mà nút chui thuê ca ao nè ní chìa mà nút mô bì mạch chật thàn cài chất đất nơi chùm vinh nè đâm bây cũng ao kì đăng thà nó na pra manu nu nẹt nâng rốt ban manu sru bao bài ni nơi group ti gần lại cứ manu chọn phơi vây vây ao nhà sờ bài chết vị thi sru nâng miên bật sự tập hiệp bóng phớt xâm rạp pra manu bài ni cứ trời che ao kê chui sắp sai bờ miên từ cô đau sầm khăn rồi bỏ nẹt bờ miên đã nẹt bật đất lang rồi bờ miên mình bật chi ở bờ co miên ở tập bờ mũi chi bị xét mà vì trời sắp sai đòi mà nó rồi bỏ nẹ đại kê mình xong sai không nông bật tử ca nà mùi cỏ đòi nẹ tay ta trời nẹ tay trời miên là nà mà nẹ thưa chia nẹ tử tù tô rứ chi nẹ tử tù bỏ miên ở cỏ chùm nô không nông bê đại nẹ tử tù yô bì phiệp rì rì nâng phò lò Sam sập ប្រាប្រាសសុចរិតភាពនិងចិត្តសប្បុរសសម្រាប់ដកអាវុធពីសត្រូវរបស់អ្នកភាពស្មោះត្រង់មួយអាចនឹងបិទបាំងទង្វើមិនស្មោះត្រង់រាប់សិបកាយវិការចិត្តល្អនិងសុចរិតទៀងត្រង់មួយអាចទាញទម្លាក់ការប្រុងប្រយ័ត្នសូម្បីតែមនុស្សដែលធ្លាប់តែសង្ស័យនៅពេលភាពស្មោះត្រង់របស់អ្នកទម្លុះខែលការពាររបស់គូសត្រូវបានហើយ nè ai bảo bổng phong nâng bà bà kê tam chật Các thua ở smart đây là bảo mình nụ đài nè chọn bảo mình mua nâng bà đo bê bê liền nâng à kè xâm rạp nè thua vầy vầy mũi đài kê mình chạp bà rộng Ông bơ sạp bà rộng sốt chả rật nâng chật lò cứ chi tùm rung miên ở tập bổng phong nơi kè bẩn lọc rư kè thua mình ao mua smart đây bì bố bìa bổng bạch kè xong say là bảo nè đợt tầy vì thua ở kia khai thì chưa không nơi xa tại cái vị ca sở lạnh nơi chân xa mai bổ ràn vị thí nít kia hạ thà ai môn tổ tù cả bắt đầu ai nít chẳng chìa bài chẳng dàng tùm rung đôi chìa cả bắt đầu vật thọ rư ẩm nà chạy xa này ông bơ sọ bà rò cả còm trô bài bà nà mùi rư cả cao thật xa phiếp sốt chả rật tiên trăng nít miên xa phiếp sốt chật tiếng trăng này miền phiếp xạ sật bẩm phật nơi pe nhẹ chụp nâng quan là nà mà nhẹ chỉ lực đầm bầu dương chỉ sạt lô đài miền tầm loạt tròn trăm mình nghe lịch nơi chụp nạp bà rong đầm bầu ở vầy mùi bà nà nà mà nhẹ chưa tha nhẹ smart trăng tăng bị pe chập ram tầm nạp tầm nông đầm bầu nhẹ nghe nâng phần vô tiện tiên ở kê chưa rư tục trận nhẹ rồi cá này chi
ប្រការនេះវាបង្កលក្ខណៈងាយស្រួលឲ្យអ្នកចាត់ការភាពស្មោះត្រង់តែមួយមុខវាមិនគ្រប់គ្រាន់ទេអ្វីដែលត្រូវការបន្ថែមទៀតនោះគឺកេរ្តិ៍ឈ្មោះនៃភាពស្មោះត្រង់ដែលកើតចេញពីអំពើស្មោះត្រង់ជាបន្តបន្ទាប់នៅពេលកេរ្តិ៍ឈ្មោះបែបនេះចាក់ឫសជ្រៅហើយវាពិបាកធ្វើឲ្យវារង្គោះរង្គើណាស់នៅសម័យចិនបុរាណស្ដេចវូនៃរាជវង្សជេងបានសម្រេចថាពេលដល់ពេលសម្រាប់ចាប់យកអាណាចក្ររបស់រាជវង្សហ៊ូដោយបំប្រាប់នានាម្នាក់អំពីផែនការនេះព្រះអង្គបានលើកកូនស្រីរបស់ព្រះអង្គឲ្យទៅអ្នកដឹកនាំរាជវង្សហ៊ូក្រោយមកស្ដេចវូសួរទៅរដ្ឋមន្ត្រីរបស់ទ្រង់ថាខ្ញុំចង់ធ្វើយុទ្ធនាការយោធាមួយតើប្រទេសណាដែលយើងគួរឈ្លានពានមេដឹកនាំហ៊ូបានលើរឿងនេះតែដោយសារភាពធ្លាប់ស្មោះត្រង់ជាមួយឪពុកក្មេកផងទើបព្រះអង្គមិនប្រុងប្រយ័ត្នការពារខ្លួនទល់នឹងការវាយប្រហារពីកងទ័ពជេង2-3សប្តាហ៍ក្រោយមកកងកម្លាំងជេងបានចូលទន្ទ្រានយកទឹកដីហ៊ូភាពស្មោះត្រង់ជាវិធីល្អបំផុតក្នុងការដកយកចេញការប្រុងប្រយ័ត្នតែវាតែមួយមុខមិនទាន់គ្រប់គ្រាន់ទេអំពើថ្លៃថ្នូរមិនគិតពីប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនទំនងជាប្រើការបានហើយការមានចិត្តសប្បុរសប្រហែលជាអំពើយ៉ាងដូចនេះមួយមានមនុស្សតិចណាស់ដែលពិបាកទ្រាំនឹងទទួលយកអំណាចសម្បីតែពីសត្រូវជួចចត់បំផុតអំណោយធ្វើឲ្យយើងខ្លាចទៅជាក្មេងហើយកាត់បន្ថយការប្រុងប្រយ័ត្នភ្លាមអំណោយជាវត្ថុវិសេសវិសាលមួយដែលលាក់បាំងគំនិតមកប្រាស់យុទ្ធវិធីនេះត្រូវតែអនុវត្តដោយប្រុងប្រយ័ត្នពីព្រោះការខកចិត្តពីសំណាក់មនុស្សដែលត្រូវគេបោកប្រាស់និងនាំមានប្រតិកម្មសងសឹកយ៉ាងកំណល់ព្រមទាំងនាំឲ្យលែងទុកចិត្តនិងស្ងប់ជ្រៀតជ្រៅទៀតផងសាមសិបមួយត្រូវដឹងមនុស្សដែលអ្នកត្រូវដោះស្រាយជាមួយកុំរំខានមនុស្សទាំងខុសនៅក្នុងលោកយើងនេះមានមនុស្សច្រើនប្រភេទហើយអ្នកមិនត្រូវស្មានថាគេគ្រប់គ្នាប្រតិកម្មចំពោះយុទ្ធសាស្ត្ររបស់អ្នកដូចគ្នាទេការបោកប្រាស់ឬការមានប្រៀបជាងអ្នកដទៃនាំឲ្យអ្នកនោះចំណាយពេលសេះសល់នៃជីវិតរបស់គេដើម្បីសងសឹកអ្នកពួកគេជាចចកពាក់ស្បែកជីមចោលជិះរើសជនរងគ្រោះនិងគូប្រជែងរបស់អ្នកដោយប្រុងប្រយ័ត្នដោយមិនត្រូវរំខានឬធ្វើឲ្យប៉ះពាល់មនុស្សខុសមុខសញ្ញាទេនៅក្នុងដំណើរឆ្ពោះទៅកាន់អំណាចអ្នកត្រូវឆ្លងកាត់គូប្រជែងមនុស្សឆោតល្ងង់និងជនរងគ្រោះទម្រង់ខ្ពស់បំផុតនៃសិល្បៈអំណាចគឺសមត្ថភាពញែកឲ្យដាច់ពីគ្នារវាងសត្វចចកនិងសត្វជាមកញ្ជ្រោងនិងទន្សាយនិងរវាងសត្វស្ទាំងនិងសត្វថ្មាតបើអ្នកចេះបែងចែកឲ្យបានល្អអ្នកនឹងទទួលជោគជ័យដោយមិនចាំបាច់បង្ខិតបង្ខំនរណាម្នាក់ខ្លាំងពេកទេតែបើអ្នកដោះស្រាយជាមួយនរណាម្នាក់ទាំងងឹតងល់អ្នកនឹងរស់ដោយសោកស្ដាយជាប្រចាំប្រការដែលយើងសម្គាល់លក្ខណៈមនុស្សនឹងធ្វើឬដោះស្រាយឲ្យសមស្របទៅតាមចរិតរបស់មនុស្សនោះជារឿងសំខាន់ខាងក្រោមនេះជាសញ្ញាសម្គាល់មនុស្សខ្លះមនុស្សអួតច្រឡោងខោងទោះជាដំបងគេខ្លែងអាការៈក៏ចិត្តឆាប់ឆេវឆាវរបស់គេធ្វើឲ្យគេងាយរងគ្រោះថ្នាក់ណាស់ការប្រមាថមើងងាយតិចតួចណាមួយនឹងនាំឲ្យមានការសងសឹកវិញទាំងកំរោលហើយប្រតិកម្មហួសហេតុរបស់គេមិនមានភាពត្រឹមត្រូវតាមវិចារណញ្ញាណទេដូច្នេះអ្នកមិនចាំបាច់ចំណាយពេលឥតប្រយោជន៍ដើម្បីបញ្យលបកស្រាយជាមួយគេទេមនុស្សអស់សង្ឃឹមនិងគ្មានសន្តិសុខផ្លូវចិត្តមនុស្សប្រភេទនេះតាក់ទងទៅនឹងប្រភេទខាងលើតែមិនសូវកំរោលនិងពិបាកសម្គាល់បន្តិចអារម្មណ៍និងសន្តិសុខផ្លូវចិត្តរបស់គេមិនរឹងប៉ឹង
hay bà kê vô tha khuôn kê trời kê bọc rư rôn ca vi bà hà ca chư chấp nâng phúc hình chú rô lăng hào kê nâng vi bà hà nhẹ giang xa hay mânúc chô chấp sáng xay chìa bà phết mânúc đài trong khư nhờ vây đài khuôn trong khư hào chì thòm ở đá kê mưu khương ta ở rừng ạc rõ trong chất nâng ổng bơ rà bò nhẹ đợt tầy kê tay nức sửa mây tha khuôn kê trời kê tạm đàn tạm bất mânúc bà phết nít miên cổ thân ạ tê chiêng mânúc vi bà phết kháng lư đào khi mình chất nâng nô kế nghi nâng trời kỳ bọc mình chọc xâm đánh chỉ mùi nâng thò mà chết cho chất xong say rồi bọc kỳ đâm bây ở kế nghĩa tư bà chàng nẹ đợt tầy tại bà nẹ khai chìa tại bà nẹ khai chìa cô đào xong say rồi bọc kỳ cho bà giặt mà nụ chất đợt chìa bà sân bà ở rong cha vi bà hà rư bọc bà mà nụ bà phết nế mình bằng hàng cầm hân nâ lơ bà tầy mô bọc kỳ tì khi tăng kết cụ hồi ở rộng trầm. Nếu bê kì thân nước nông thân nập hiếp ông nói phó khi có thư ca sống sẵn dàng giả hài. Nhạc xâm qua mà nụ đủ chân hát tâm là dạ ca kết cụ nâng hiếp bân bật sọc nông này xem xây nơi chú vật bỏ kì. Chỉ thoa mặt á kì miên mê ta nâng mần nghi rùm chú chật. Chô bà giặt thuê đoan châm buôn mà nụ bà phết nì. Hồi bà sân bà nẹ thuê ở kì rộ bu chô cầm tích kê chào tiếng sông bà tốt vía priếp bàn chì ca lên chì mùi khá la cho khẳng bầy mà nụ thòm ở đây mình ai xe màn bàn nâng khám yên tại nhà mà nụ bạp nếch bị bạc bọc bạc chì nẹ xe màn kê mình nghe xin nơi bì bố kê mình xóa vía bố thân nạc đài mà nụ bạp nếch bằng co lang cư mình mến thuở nẹ mình bố thân nạc rư kê thuở ca sông sạc tê tại kế nâng bằng hân bê bê lia thảm ở bồn bà phốp thuần thiên nâng cáp chì dìa mật bọt nẹ nâng ca bọc bạc kê tiệt phong chô xa lạc bông bà bà tì cám kế trăng trăng kê chìa bà phết mà nốt đài trời đọc xa rai chì mùi hào xám xa bì công lẹc bóng xâm rạp nâng nàm nẹ cư mà nụ lùng ngông tế đài bà nhá cho nơi phía kì nà mùi. Công á tăng chất cho nơi kháng nà mùi, rư bốc bà hẹt ở vầy mùi kào bì khuôn ai. Tam rời dạ đẹp xa ai kỳ rịt phía bà rô bà nẹ. Nẹ nâng khai chi mà chắc lời nẹ đà tầy, đào chết vui ai mà nụ bà cọp, bà căn, bà chạc khăn yên nâng đà tàm nẹ. Nơi bê ẩm nạch ác rai chi khlang lơ ác kà rạc kháng kào, nẹ trời riêng âm pi là bạch cò, đài chui chùm rừng kê chú mô rô bò nẹ. Cà mình bồm chô nơi kháng nà chia chùm nội mũi nơi là bạch cò tiền lì. Cà chạy ọt thâm mụt tốp ở rộng, vì mình trâm tài bông bông co cầm hân bò nọc tì. Tài vì nó mong nơi cà cổ rúp xa xa ở thịt hồ. Nẹ dù thà, khuôn nẹ miên âm nà phìm, nơi bê đà nẹ thuê khuôn ai mình áo kê cục cổ. Chị chương ông các bà đặt bục cổ rư krom nà mùi đôi mà nụ phía tràn thử. Nơi bê ai kỳ rịch phim rà bọt nẹ càng tài lạ bầy mà nụ càng tài tràn láng trong bàn nẹ. Cứ trong ai nẹ cho nơi kháng kì. Cá trong bàn bà rịp bàn tình nâng chung ngư rượt tạ bạc bố cư bà nà nà mà nẹ. Miên kì trong bàn hòi, nẹ có trong bàn kì đài. Cả nà nẹ tăng chất nơi kháng nà hòi, ớt tập bồ bò nẹ có ớt tời đài. Cứ nẹ khá chi mà nụ thò mạ đá đôi kì ai. Kếp chi dìm cụm mà chú bài tu chơ rất đầm bầy tiện tì nẹ ai nơi kháng kì. Còn trò kì, rư thư ca ở kì. Chô thư chi dục chất tục đặng, chạp ở rộm ông bì bòm nông rộ bò kì, tại cùng lẹ bóng xâm rạp nơi nà mà nẹ. Dốc ẩm nào rư ca con trô vầy môi bà sân mà nhẹ chồng tại bà giác trời đã xa ai kỳ rịch phiếp nơi kháng khăn ông chất rồi bọt nhẹ. Tì hiên kịch nâng rốt bò rò áo xì bây đếch bán lên là bài nít chàng lọ nà cứ áo xì bây đếch bán nhanh chất nâng đất ngòm con nì viê chẩm băng krong hàng thành
cho lục lôi xí lì xì nơi chân nằm buôn rồi đọc buôn môn cử xa khả rai. Nơi bê bụ ạ thèn đại miên chất trở nên vơ trở lọc một sọc vinh hào chư dìm tùm lẹ có tam rồi dẹ chọc rồi càng cót dàng ni hiàng nụ. Cót ban cho cho từ kháng sạch trời Sparta chư chiên nơi ao kê cạch tù nơi bê vơ một sọc. Rồi mốc nơi bê bụ ạ thèn pra chây khăn nông sừng kriêm nơi xì ra cu. Cót ban chạy chênh vì Sparta từ Pec. Tu chi Sparta cầm phong mình ẩm nải cái đây. Tu chi giang nè, bộ ạ thèn nâng Sparta trong ban rụp cót vì bố ta ở tập bộ rồi bỏ cót nơi khăn nông chùm nóng bộ Pec hào bộ Pec có đo kê tử dụ đo cót. ពីព្រោះតែគាត់មានឥទ្ធិពលលើពួកស្ប៉ាតានិងអាថែនគាត់បានសន្យាគ្រប់ភាគីតែមិនបានសម្រេចចិត្តថានៅខាងណាទេហើយនៅទីបំផុតបើស្ថិតនៅក្នុងជើងរបស់គាត់បើអ្នកប្រាថ្នាចង់បានអំណាចនិងឥទ្ធិពលចូលព្យាយាមរៀនយុទ្ធវិធីរបស់អាល់ស៊ីបេតេសគឺដាក់ខ្លួនឲ្យនៅកណ្ដាលរវាងអំណាចប្រជែងគ្នាពីរ តាក់ទាញភៀកគីម្ខាងជាមួយនឹងការសន្យាជួយអ្វីមួយខណៈដែរភៀកគីម្ខាងទៀតដែលតែងតែចង់មានប្រៀបលើភៀកគីម្ខាងទៀតក៏ព្យាយាមតាក់ទាញអ្នកដែរនៅពេលភៀកគីទាំងពីរប្រជែងគ្នាដណ្ដើមអ្នកនោះអ្នកហាក់ខ្លាចជាបុគ្គលមានអំណាចនិងគួរឲ្យចង់បាន 33 កកោទឹកឲ្យល្អក đầm bầy chặt trời chia cho được xa cầm hăng nâng ca rầm chua chất khăng bùm noa một nơi vui chìm miền tì chọc lo nẹ trời đã xa chất ao trọt chẹ nơi ao nghiêm hỏi mân lầm yên đòi phải lơ ca bật tại bà nhẹ che thui ao chặt trời đã bỏ nhẹ trở lọt khăn hỏi luôn nhẹ nơi thòm ra nốt nhẹ nâng từ tù bàn priệp chạy chìa mình khàn. Thôi ao sẽ trời rồi bỏ nẹ, bắt phiếp mà chạc kè, rồi chùm nực xoay rồi bỏ kì ở khơi. Bởi nụ nẹ chạp ổng rôn tiên bằng hìa cư sẽ trời sẽ trẻ chật. Mà rút chạp khăn, chạp rõ tì cam, cú ấy ổ xùm nợ nà. Bị bố phụ kê chạp tục ở vầy vầy thương ngôn thương ngô bị, nâng nì dây bốn lực ca chư chạp rư hạt ca đại bàn cả lăng chùm phụ kê. Phụ kê kết thà, ca bình chân cầm hơn rồi bỏ kê cư chi ổng này. Tạm bất việc tôi từ bình tì kê anh ai khóc khách đòi xa ca bình chân cầm hơn rồi bỏ nẹ tại nơi tìm bóng phót nẹ bọt bóng ca cổ rục bì kê. Phụ kê đăng thà kê nghe thư ai ổn tà rai đòi mà nụ chạp cho lọt khăn khi mình phim ổt thơm một đòi xa tại ả rõm bắt mạch ca rồi bỏ nẹ. Tại tôi chỉ rằng là vì mình đầm rơi ai nhạc không tục cầm hân rư vì bố ca không tục thuê ai nhạc bắt bóng thầm bồ nâng chùm rừng ở nhạc miên ở cặp kệ gia chùm lại. Tôi từ vinh nhạc trời phát bộ đồ được biệp kịch đòi trời đăng thà nơi khăn ông sống cung chưa bị xét khăn ông lập bài này ẩm nạc miên ở vấy chỉ rương toa khăn lùn ở tì. Mà nó cực khăn hiếp bàn chú lòng cắt hạt ca chỉ tràn môn bê bà chú bọn này. Cầm hằng rồi bỏ dương chán bằng đà một bì bánh hà ca nơi bị khám mê. Một bì bánh hà rồi bỏ ở bộ mặt này là cầm hằng rồi bỏ dương có miên rực cô chân bì ổn trả sạc cam. Chỉ chán chỉ mùi nhận đợt tầy. Một bì ca khó chất nâng ca chư chất chỉ đàm. Và sân ba nà nà mà nẹ bên trên cầm hằng đạn nẹ. Nẹ trời chạm thà vì bùm đầm rong rộng nẹ tiếng sông tì. Công kết vì tràn bệnh nòm tại trì cơ bà hào chặt tốc vì chi cầm hân rồi bỏ bộ côn mà nẹ. Chặt tốc cạp tu cầm hân chi âm nai khlánh khlai. Cà bòn bóng trô tra rư chùm rung nẹ ở trì chạm rư tu cầm hân tại bần nọ. Cà bà đồ rồi biếp kết nế nâng an nhát ở nẹ lên bay âm nai chi mùi phiếp chú bác luôn. Nâng tham hợp bồn lạng. Tạm rồi dạ, đã xa chất được bọn nét ai trật chạy.
nâng ao phơi ao kí tụt cầm hừng nè ai prai khai chi ca bắt bong phim mà chả ca rồi bỏ kê mốc chi ca miền prep rồi bỏ nè không ca bây giờ đó sầm khăn mũi nước không sừng kềm bơi chia nè chả bay nè sát tập vật tị bay tì bạc xa rồi bỏ mình chi ca thi sáu ban rốt khơi ai xa mũi bằng hàng thả ở đom sân này rồi bỏ quát mũi chùm nuôn khúc khất chi mũi sạch trời hỏi ban xong ao lúc chập luôn pro hai chi vật phụ kê tôi từ bên phụ quát bằng chi ở kê đốt ai cả xa nô hỏi bấm click vì chào tiền nông phê pro yết đo sầm khan bài này cá thuê ao khâu chất ở đây tìm tia đồng yết để thua ai nom phật là cọ đo quát bị pro protikam khăng kêu kêu đại chia lư phụ đam sinh này các bạn phụ ao bắt bò đò sờ lợt thoa còn tuột, hoặc chụp được thoa ai nơi rồng chạm quạt ai cắt tổ phụ kê nơi phê sầm sộp, cấm hăng cắt bần thoi chùm rơ rồi bò dương, hỏi ông nát mình ai kim chim rơ tê, cả là nẹt chết hạt riêng phụ khuôn ai cấm ao chặt tổ bằng hai chỉ đường toa khuôn, hỏi rút ra pratikam aram rồi bò nẹt nẹ đã luôn nẹ nơi tì tăng ấm nát đo sầm bảo mùi về ní nẹ ai sầm đai chỉ mùi protikam bai chỉ ca rầm chu chất rư cầm hưng rồi bảo nẹp xe bàn hỏi chấm pu sợi trơ chập trở lão protikam lo bom phốt cứ ca nơi nghiêm mình bình chân protikam ở vây sao ca nơi nghiêm miên vừa ở vây nòm ở kỳ khăn bắt bong ca tụm ở rộm rồi bảo kê nơi bề kề mùa mai khăng nhẹ chập đàm từ tổ chụp chơi chỉ tràn hào chụp chơi mũi không chầm nào ông chụp chơi tiếng ní thì ca đàn nhẹ a giờ xa phía tây thân ô nâng nơi phía nghìn ngàn sam sập buồn đó lời chất cầm nơi tờ bó nhẹ đợt tây ការបង្ខិតបង្ខំនាំឲ្យមានប្រតិកម្មមួយដែលនៅទីបំផុតវាបែរជាមកប្រឆាំងអ្នកវិញអ្នកត្រូវប្រឡោមតាក់ចិត្តអ្នកដតីឲ្យចង់ធ្វើអ្វីៗទៅតាមទិសដៅរបស់អ្នកមនុស្សដែលអ្នកតាក់បាននឹងក្លាយជាកូនអុករបស់អ្នកហើយវិធីសម្រាប់តាក់ទាញអ្នកដតីគឺស្វែងត្រូវស្វែងយល់និងប្រើប្រាស់ចិត្តសាស្ត្រព្រមទាំងចំណុចខ្សោយរបស់គេចូលធ្វើឲ្យសឹករិទ្ធិរិលសមត្ថភាពតបចូលធ្វើឲ្យសឹករិលសមត្ថភាពតតបរបស់គេជាបណ្ដាបណ្ដាតាមរយៈការចាត់ការលើចិត្តឆាប់រំជួលរបស់គេដោយផ្ដោតទៅលើអ្វីដែលគេចូលចិត្តនិងខ្លាចបំផុតនៅក្នុងល្បែងអំណាចមនុស្សនៅជុំវិញខ្លួនអ្នកគ្មានចេតនាជួយអ្នកទេបើសិនជាវាគ្មានប្រយោជន៍ដល់រូបគេបើសិនបើជាអ្នកគ្មានអ្វីផ្ដល់ឲ្យគេទេអ្នកងាយនឹងធ្វើឲ្យគេខ្លាចជាសត្រូវពីព្រោះគេមើលឃើញអ្នកក្រនជាដៃគូប្រជែងម្នាក់តែប៉ុណ្ណោះអ្នកអាចដោះស្រាយបញ្ហានេះបានគឺអ្នកទាំងឡាយណាដែលរកឃើញកូនសោសម្រាប់ដោះចិត្តគំនិតអ្នកដតីពលគឺចេះលួងចិត្តតាក់ទាញឲ្យគេដើរតាមផ្លូវរបស់ខ្លួនក៏ប៉ុន្តែមនុស្សជាច្រើនមិនដឹងឬមិនដែរសាកល្បងលបែងបែបនេះទេនៅពេលដែលគេជួបមនុស្សចម្លែកថ្មីណាម្នាក់ក្រៅពីប្រមាណដកឃ្លាមកពិចារណាពិនិត្យមើលគំនិតរបស់ខ្លួននោះគេច្រើនតែនិយាយអំពីខ្លួនឯងនិងចង់ឲ្យគេអនុវត្តបំណងរបស់ខ្លួនគេប្រហែលជាមិនដឹងថាការធ្វើបែបនេះវានាំឲ្យអ្នកដតីចិនឆ្អិនបង្កើតគំនិតប្រឆាំងទៅវិញទេត្រូវចាំថាកូនសោសម្រាប់តាក់ទាញគឺការធ្វើឲ្យមនុស្សជាមុខសញ្ញាលែងមានឬមានលទ្ធភាពតិចតួចក្នុងការប្រឆាំងអ្នកហើយបន្ទាប់មកអ្នកវាយកំទេចគេដោយថ្នមថ្នមអន្តងតាក់ទាញគេតាមវិធី2យ៉ាងចាត់ការលើចិត្តរំជួលឬភាពរំភើបរបស់គេ
និងចំណុចខ្សោយខាងបញ្ញាស្មារតីរបស់គេដោតលើចំណុចសំខាន់សំខាន់ដែលឆាប់ធ្វើឲ្យចិត្តរំជួលដូចជាសេចក្តីស្នេហាសំអប់និងការប្រច័ណ្ឌនៅពេលដែលអ្នកធ្វើឲ្យគេរំជួលចិត្តអ្នកបានកាត់បន្ថយការត្រួតត្រាអារម្មណ៍របស់គេជាហេតុធ្វើឲ្យគេងាយនឹងត្រូវតាក់ទាញបានវិធីលឿនបំផុតសម្រាប់ធានាបានសមានចិត្តពីអ្នកដទៃគឺត្រូវបង្ហាញអំពីអំពើអ្វីមួយដែលនឹងផ្ដល់ប្រយោជន៍ដល់គេប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនជាគ្រឿងជំរុញចិត្តខ្លាំងបំផុតជាមូលហេតុសម្រាប់តាក់ទាញចិត្តគំនិតអ្នកដទៃមនុស្សពូកែតាក់ទាញចិត្តអ្នកដទៃគឺច្រើនជាអ្នកសិល្បៈបញ្ញវន្តនិងអ្នកពូកែកំណាប់កាបឃ្លោងពីព្រោះចិត្តគំនិតងាយនឹងតាក់ទាញតាមរយៈពាក្យប្រៀបធៀបដូច្នេះយកល្អអ្នកត្រូវមានចំនួនការជាអ្នកសិល្បៈឬអ្នកចេះដឹងដែលអាចតាក់ទាញចិត្តអ្នកដទៃកាលណាមូលដ្ឋានគាំទ្ររបស់អ្នកកាន់តែរីកចម្រើនអំណាចរបស់អ្នកក៏កាន់តែរឹងមាំដែរសាមសិបប្រាំឲ្យអ្នកដទៃធ្វើការជួសអ្នកតែត្រូវរក្សាកិត្តិយសប្រើបញ្ញាចំណេះដឹងនិងការងាររបស់អ្នកដទៃសម្រាប់ធ្វើឲ្យចម្រើនបុព្វហេតុរបស់អ្នកជំនួយដូច្នេះមិនត្រឹមតែជួយសន្សំពេលវេលាដ៏មានតម្លៃនិងធម្មពលរបស់អ្នកទេតែវាធ្វើឲ្យការងាររបស់អ្នកមានប្រសិទ្ធភាពនិងឆាប់ចប់នៅទីបំផុតមនុស្សដែលជួយអ្នកនឹងត្រូវបំភ្លេចចោលហើយអ្នកនឹងត្រូវគេចងចាំកុំធ្វើខ្លួនឯងនៅអ្វីដែលអ្នកដទៃអាចជួយអ្នកបានពិភពនៃអំណាចមិនខុសពីជីវិតសត្វព្រៃគឺមានក្រុមប្រមាញ់សម្លាប់និងក្រុមដែលរស់ដោយអាស្រ័យការប្រមាញ់របស់គេដូចជាសត្វថ្មាត់ក្រុមចុងក្រោយនេះច្រើនពុំអាចធ្វើការងារអ្វីសម្រាប់បង្កើតអំណាចទេតែពួកគេដឹងថាបើគេរងចាំយូរបន្តិចអាចរកមនុស្សផ្សេងធ្វើការឲ្យគេកុំឆោតពេកនៅពេលដែលអ្នកខិតខំធ្វើកិច្ចការអ្វីមួយខ្លាំងមុខជាមានមនុស្សតាមប្រវាយរកមើលមធ្យោបាយទាញយកប្រយោជន៍ប្រៀបបាននឹងសត្វថ្មាត់ហើយហើរក្រវ៉ាល់ពីសត្វតោដែលកំពុងស៊ីអាហារដូចនេះដែរគ្មានប្រយោជន៍នឹងត្អូញត្អែអំពីរឿងហេតុបែបនេះទេយកល្អការពារខ្លួនឲ្យល្អហើយចូលប្រឡូកក្នុងល្បែងនៅពេលដែលអ្នកបង្កើតមូលដ្ឋានអំណាចបានហើយអ្នកនឹងក្លាយជាសត្វថ្មាត់ដោយខ្លួនឯងហើយអាចសន្សំពេលវេលានិងកម្លាំងបានច្រើននៅចុងអាជីពរបស់វិចិត្រករ Peter Paul Ruben លោកបានប្រឈមការកំម៉ង់ឲ្យចូលគូរូបភាពជាច្រើនគាត់បានបង្កើតប្រព័ន្ធមួយដោយជួលជើងគំនូរល្បីៗជាច្រើនអ្នកគាត់បានបង្កើតខ្សែសង្វាក់ផលិតកម្មដ៏ធំមួយនៅពេលមានភ្ញៀវសំខាន់ៗមកមើលហាងរបស់គាត់គាត់ទាញជាងគំនូរដែលគាត់ជួលមកឲ្យទៅក្រៅមួយរយៈជាហេតុធ្វើឲ្យភ្ញៀវយល់ថារ៉ូបែនជាជាងគំនូរដ៏ពូកែដែលអាចគូរបានគំនូរជាច្រើនផ្ទាំងក្នុងពេលដ៏ខ្លីនេះជាសារៈសំខាន់នៃច្បាប់អំណាចគឺរៀនតាក់ទាញឲ្យអ្នកដទៃធ្វើការឲ្យអ្នកនៅពេលរូបអ្នកជាអ្នកទទួលកិត្តិយសតែបើអ្នកយល់ថាត្រូវធ្វើការងារដោយខ្លួនឯងក៏ធ្វើទៅតែត្រូវស្វែងរកមនុស្សដែលមានជំនាញនិងគំនិតច្នៃប្រឌិតដែលអ្នកមិនមានទោះជាជួលពួកគេតែត្រូវចេះធ្វើខ្លួនឯងឲ្យនៅលើគេឬស្វែងរកវិធីប្រែក្លាយការងាររបស់គេឲ្យទៅជារបស់អ្នកមានការប្រើច្បាប់មួយនេះបែបម្យ៉ាងទៀតដែលមិនទៀមទាប្រើប្រាស់កម្លាំងអ្នកដតីនាពេលបច្ចុប្បន្នគឺប្រាអតីតកាលដែលជាឃ្លាំងចំណេះនិងបញ្ញាដ៏ធំលោកអ៊ីសាក់ញូតនបានហៅវិធីនេះថាការឈរនៅលើស្មារយៈគ
quát trong nỉ dây thà nơi khăn ông ca sắc xa xài chữ vừa rộ khuyên thà Newton ban băng bài lưu xe mật tập hò nẹ đất tây bì môn quát ban đăng thà phần này mùi thông nơi tịch vừa sò ban mộc bì ca chê hiệu cầm đất nhạc vị trí xa bò ràn dục cần đà nâng xe máy sát tập vọt tì đập buôn đập rám nâng đập rả mùi mộc bà Shakespeare có bàn chơi đầm ná rương cả sẵn đài tùa nâng cả sẵn tình yêu khăn ông lực khao đọc bọc phá lô tạch một bà bì bố quát vô thà nhạc nịp bôn nà còn bao chương phá lô tạch tì khang nịp bôn chật xa xâm rong xâm đầy dàng chá lạt vây nâng cầm lại ta mên ở vây ta mên nhạc nịp bôn kroi kroi bọn mà nhạc đài tới chơi cầm nợ tập bọc Shakespeare nhà này pon với chat che pra cầm nợ tập bọc này là tây đào thôi ao tiếp có sao nâng phim chat với tập bọc này là tây khai từ chia tập bọc kì bạn này mình chưa hỏi trong vừa vậy vậy đào bắt vì sao tập bọc này toa nẹ mục chia không thôi cả bình mùi chỉ vật bằng cách cầm hốc rộp lệnh bơm tiếng bằng hành phê bì lìa nâng cầm lăng tiệt phòng bà mình trong bàn đối chân này tê nè ai bà con tốp ảnh đất tử ca rộp bỏ rõ áo lòng mong bí xa mạng thuộc nè dây thà mà nụ phlư nè dây thà vụ kê riêng tàm là dạ bọt bì sao nhóm châu chất tử tù phòl bì bọt bì sao rồi bọt nè đất tây chiên Sam sắp ra mùi thuốc sẽ cảm ở phía chỉ mùi phía mùi một bác mình chẳng bác âm phí càng nghề tê công chứa hiếm thuốc vì phía mần tơ nâng cả sẽ tư nâng thuốc ở khối bật bạc càng nghề bọn nè phía cầm xạ khmô mục cư có chiếc rốt nạ mùi đài dọc lo chạp ràm thuốc càng nghề đòi phía mùi một cầm hồ sông đài nẹ bàm bật rất tạm để dạp phía bằng ai khá hàn nghĩ nâng cài đầm rơi tam rồi dạng hiệp ông ai khá là hàn chiêng kế cực nít sơ xa hiệp mông mốt khá là hàn hỏi khá miên nà nát và đó kết thúc đó mà nụ cầm xạ tì mà nụ dương tràn tay cầm xạ khá mô mốc đòi hai thà dương mình chồng mình chìm luộc mình hiệp tàn tăng nâng phò vị bạc đại dương mình có lời bà dương hiên vơ khu vị bồm đàn thòm ra rồi bỏ dương tại tôi chỉ dàng nà dương ai khá là vơ chìa khá là mình hiên đầm bầy cầm ai kê bà rộng rì cầm ai kê kết thà dương rùm lộp lửa kì tạm bất dương kết ông bì bà giói bà tọa khá luôn bà rộng ông bì khá luôn ai nâng ca đài kê kết mông lửa khá luôn dương dương xa xa mà nốt miên chật mông một trong cầm ai kê bì bố châm nư chật bọc kê miên đất bố lửa dương hào tin chật dương bì phiếp khá mô mốc khá lại kê miên mà nốt mình chật đàn tê đài miên chật mông một bì cầm nào xung bây tại Napoleon có riêng dọc tùm lọc xung mọc phùm một bà bì bố quát bàn đăng thà vì chỉ bánh hà xung khăn xa lạp rùa khăn ông ca rịp trong xung cung quát miệng phiếp chú con chú con nâng mình xây khá là hàn tại quát bàn chấm nèo bà càng đi hỏi bà phiếp khá là hàn một mốt nơi cực này nơi chỉ vật bỏ quát bì bố quát bàn mơ khơi nhóm bì ấm nay đó chà rồi bỏ vì nẹ trời ăn ở vọt nâng bằng cách phiếp một mốt ở bọn nẹ mình tỏa mơ nẹ nâng khơi bà giỏi rồi bỏ vì ออกการออกบ่มพอดสำหรับจับดามวีคือเนเปได้มีการจอจ่าพิพิษาดอสำคัญเอาไว้มุ้ยเนเปได้เนเปนุเนี่ยสนากับน็อตไลค์คลุนดอกบ่เนี่ยแต่มาดองตามทอมมาได้ยืมเหมือนติดคลุนดาวสนาสมติดจุดปีคริสโกวัวกูลอมบูสนาเอาตลาดการเอสปานประดอลลุยสำหรับการเพื่อดำเนินดอกบ่ก้อนเตยอเมริกก้อนบานเพื่อการเตรียมตีดอกคลายแฮนตลาดการบานดิวสโลថ្លៃដែលគាត់បានកំណត់គឺជាថ្លៃដែលគាត់បានទទួលលោក Henry Kissinger ក៏បានដឹងដែរថានៅក្នុងការចរចាការទៀមទាមួយមុតបានផលល្អជាងការចាប់ផ្ដើមជាមួយនឹងការធ្វើសម្បទានម្ដងប៉ុណ្ណោះម្ដងប៉ុណ្ណេះកំណត់ថ្លៃឲ្យខ្ពស់ហើយបន្ទាប់មកវាកាន់តែខ្ពស់ថែមទៀតចំណាត់ការដ៏មោះមុតណាមួយធ្វើឲ្យអ្នកហាក់ដូចជាមានមៀតធំជាងធម្មតានិងមានអំណាចឡើង37ធ្វើឲ្យអារម្មណ៍អតីតមិនស្ងប់ជ
chết chết ở các cái nhọc chấm nánh bị phiếp mần à tụ tế bàn. Mà nó chỉ sát lộp này tùm lọp cứ cột vòng bên tài năng tùm vừa đổi đổi khả nấy ẩm bơ rồi bỏ nẹ đợt tầy. Chỗ thơ bẩn chả rộng viên một quỳnh cứ thơ ai kê ai tụ tế ẩm bì cầm nực chất ở bỏ nẹ bàn. Cả thơ đổi chìa khả miền thương ở vây nâng thơ ai kê bắt lầm nâng chất hồi khất khom kết cú bỏ sài ông pi tung vừa bỏ nẹ cho tôi xác ní ai bỏng phây thưa ai mục sinh nha khó lạc ở vây cú ai khá chiên phiếp mình ai tu tiệ bàn tì hẹt ní hói bàn chỉ dương ai rùm chui đây xóp chú dương mình đang thà viên năng vi bà ha nơi bê na hồi cởi cú thòm chiệt mùi cạt lăng hói dương rong chăm tiền phây khá lạc xin đập cú thòm chiệt mùi tiệt. Nhi chỉ hạt phó nơi phiếp mình ai tụ tế bàn một lời dường. Trong nay sát ở rùa nơi tam sự phê vẹn cả tệ cư thư trap tam cầm rùa đoàn đoàn đoàn. Hào chỉ hạt thư ai dương ai pra rư pro mạnh vi. Miên tài mà nụ tê đã ai phạp đô tùm lọp nâng phiếp đoàn đoàn đoàn. Tài mà nụ phía chán mình đăng xa mặt phiếp nị tê. Hào chô chân phiếp đoàn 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 xa tài. Vì mình tìm tìa cả khách khom chí dìm nâng cả dô cho lòng thà cả phạc đô tùm lọc vì nôm ai nạp xây mình sẽ bài chật nâng nôm ai khuôn anh ai cao. Chỗ chạm thà mà nụ mình ẩm nạc chế bằng cả phây khai tam bởi dạ cả thuê ai mà nụ chung vinh khuôn mình sẽ ngập ở rộng. Nẹ chung cả thuê trời cả vì bà ha đòi khuyên bà miên chì môn đâm bây ở kê phây nhò đời xa tại kê mình đồng bằng thà vì ai cả làng. Vì chịu bà có đại nhạc mình ẩm nạch bà rộp sát tờ vọt mộng hào. Filippo Maria đụng rộ bọc tì krong Milan nơi Italy sát tờ vọt tì đập răm bàn thuê ở vầy vầy tùy bì nhạc xanh rộng bằng tục. Hù tì hò, quát bàn chập ở rộng khlang mộng lơ môn trây tờ là ca nà mà nẹ hào y kroi mốc nơi bê đại bà rõ nụ trời rộng bằng thà nâng bàn lăng thà nạ. Quát bài chìa chập bà đà mưa nghi tùm lẹ bồn sạc nhạc nụ phìm. Đói khâu chất bố rõ nút ai lý chốc bì tà là ca. Ta đôi bàn vư chi bà nhạc hai tà lòng ở huynh nâng chập đám bà rất là lơ bố rõ nút huynh tiệt. Ca hai mộng huynh ni vì căn tài thư ai môn trời tà là ca nút cho bốc cho bó chất làng đòi nước xe mang trong chất hà luôn mục chi tự tù bàn ca làng tà nạ hồi có thư chi lên trong bàn kê tự dụ được chứ nè. Đôi đây ai đây bằng tốt quạt trong bộ ca khoảng 2 chất ta. Hồi nâng bằng chung quạt từ ngày. Khăn ông phê mình ca cho bộ cho nâng hiếp mình bật gọt bật chìa đại quạt bằng cả làng. Đôi chìa nhạc cực cổng sàn ca tiếng sử dụng. Kì anh ta anh ta phía dìm kết ở rộng hạt phòl nơi bị cao sẽ cầm ở phía rồi bỏ nẹ. Hồi pra phía ai tụ tiê rưu bàn xe mán rồi bỏ nẹ nằm bây tổ tổ chìa mùi nẹ. Chỗ chân tùng vư đại mần ách ở kê bàn xa màn rồi bỏ nẹ đầm bây ở kê sân nước không sàn ca ca bì khu lùn. Pablo Picasso bàn thư ca rô xì chì mùi chung mùi cùng nụ bô rô xên bịch ở hồi dạp bê tại mùi tháng ngày. Mần đăng chì mùi là hạt ở vây bàn chìa ca sô bạp tư bộ rõ nụ thà chộp lụa rù cùng nụ ai tiệt hào. Rô xên bịch mục chìa châm nái bê xa xa bằng bầy mong bì chà rà nà thà hạt vây bàn chì kê chộp lụa rụp ai. Nơi bì bầy ngày cài mốc rô xên bích bàn vơ mốc rô cà sô hòi xông ai lụa tiền cầm nụ ai khuôn chì mùa nhàng đầm lạy khu chì mùn.